Bonghjornu à tutti, felici di ritruvà vi per una settimana nova di Campà quì, nant'à RCFM, Facebook è Instagram. Sta settimana emu sceltu a Balagna è a cità di L'Isula. Prima tappa di a nostra girandulata, emu da andà à visità una istituzione, u più vechju magazinu di a cità, di Le Bon Café, è ritruvemu subitu à Jean-Baptiste Franceschini. RCFM è Campà quì. Allora, a storia di l'intrapresa hè un'intrapresa chì hè nata in 1930 è noi, enfin, u mo corciu babbu l'hà cumpratu in l'anni 60. Eiu aghju cuminciatu à travaglià da ghjovanu quì, facia stagione, è dopu in 86 aghju cuminciatu à travaglià tutta l'annata quà. Ah, bè, u nostru mistieru hè di riceve u caffè verde è d'imbustiglià custì incù a mascina chì hè daretu à noi, è dopu di mette o di macinallu per esse livratu macinatu, o in granu per esse livratu in i bari, in l'hotel, è in i campi vacanze, in i risturanti. Una volta chì no ricevemu a qualità, hè di passallu, di brusgiallu, enfin, di brusgiallu, d'imbustiglià di manera à avè un caffè chì ùn hè micca troppu brusgiatu o micca troppu biondu, perchè s'ellu hè brusgiatu hè amaru è s'ellu hè biondu, il est acide. En ce qui concerne l'après-torréfaction, c'est beaucoup, à ceux qui le font dans les bars, c'est un autre métier, disons. Et en ce qui concerne ces étapes, je pense qu'il y a un manque de formation et on peut avoir le meilleur café du monde et ne pas réussir à avoir une bonne tasse de café, parce que le café, c'est un produit très complexe, de la cueillette jusqu'à la tasse. Allora, noi u caffè u cumpremu, avemu un importatore in Marseglia, à Bordeaux è au Havre. Allora, u ricivimu in sacchi di 60 chilò è avemu quasi sempre e stesse qualità. A più parte sò arabica è d'altre ci sò u robusta. Allora, u robusta hè forte è l'arabica hè più dolce. I prugetti, allora, à mè, ciò chì vulerebbe hè travaglià di più in più in u bio è in l'équitable, di manera à pudè, dicerebbe, avè una certa rispunsabilità cù tuttu ciò ch'ellu si passa in u mondu avà. Avà hè un affare chì pò esse difficiule perchè, bon, u prezzu ùn hè micca listessu è si cunnosce un pocu a vita cum'ella hè avà è sò micca s'è tuttu u mondu viaghjarà. Enfin, dopu simu incù u mo figliolu, faremu u necessariu per pudè realizà stu prugettu. È dumane emu à cuntinuà a nostra spassighjata à L'Isula. Dumane anderemu à scuntrà un anzianu pescadore, Bastianu Mazzi. À dumane dunque per a seguita di Campà quì à L'Isula. RCFM è Campà quì.